Aprang si nili nang letum pini lada katu be cetong phanta nili tum Kabyang Long Land Protection Committee hin pen kardom nang pejodo kardom aprang si media korte tum nang letum apa nili tum na chokha teng pen nang letum na ke bang pia pot nang tum phan suri kardom pejodo kardom la pen thu pini lada nili tum long na cherap na cheto don khaya farman ka chesong don korte injir la pen ke rong sa ru pasar ke the giting ka do ka be phanta nili tum long adi nang pidun nang ke ona ke chan don khai jok van nai pu na cherap na cheto don pot ka do be phanta kardom nang pajodo kardom pini piposi iri tum da ka chingrum nang kok ma la ke ning duk pi gala tabang so alam chithanam lok lonte ning bukru balam la ke athe piniani nili ciru reta on ederlo athe pini ladak nili tum borjana rada tum phana naka oinai ning duk lo dia tha nili ciru nang kok lo nili ka ciru nili mai thang jong phan nili phan nang thang da nang pinang nei te boy fisita me nili tum karbilo borjana rata karbilo tiposi nili tum han karbi punang chini ne derlo karbiang lo arat punang chini ne derlo nili tum abang so non solar project aparlo that area ammonia tum kiduk hektik ini nili tum la sona mai naining tungte ban nang kang ni ji phana mata te tame pini nili tum ini nang ko lo piposi ini nang ko lo theke pini lada solar project nang biji pu mentune pen nang cheng lo hakki cheng honeli tum chedono de lada athe nili tum theng lang lo han ga chena adim adang nili tum saguri baguri ke do tum ave nili tum theng lang lo han chu yor pen jepang reng ara tum sai de nili tum aphana bang so nam piyong seng paruk pihu plonte nili tum apok si nang kirak bang lo athe nili tum dak pensi piso so jepang reng osomar lo pachari pono read jai choklem nili tum check hin chue athe karbi tum ke ha purup ha ko kai pen da nili tum ke ili tum karbi khai tum ke insurance po hormu ke la check in hina chu e theng pranga chu e han lo te boy pis abe pi posinili tum phan pini arni lason nang ki bilo je nili tum along leke ende ji te boy pis da me ladak arong amen nang paklang lo rong proxy arong amen sinang paklang chot la rong proxy ame arong amen ke la hai han lo ke chengsi la ke la horizon hini ke khatkhati ke thom ke borlengri pli ke karagaon ke thom sorry pho ke longathar trok ke larmati troxy ke nahorjan tangte along le ke ladak nili tum arong along le si energy ponsada me amen ke hala daga tum siklangi tangte lage nili tum han kupilo lage nili tum han ga chong thui kalima nili tum a oka bidang ke choji puga nangama tha nang claim kalima pini nili tum a hin penali tum han arjulo pini nangli tum labu sonang TV ke nili tum han kupisi nangama tha lo nili tum karbi gali darlo ma pini hala rong proxy amen sipaklang cholo along leke nili tum along le sinang ender po anke la chota karila pani si niphai kre proxy arni sipaklang pon polo te boy pitame nili tum ke long ke niphai inkoy ajo si nili tum ke long pon labang ke konapen lo thekar long sipaklang pon la hen lo ke paklang pon abang ke la ke Karbi Anglong Autonomous Council Department of Revenue KAC Secretariat kapaklang pon abang ke Joint Secretary adang di rongpi sang hosar sipaklang pon lo ladak abang ke mention ko elason han lo all land owners falling under 1000 megawatt solar power project at La Horizon Difu Revenue Circle declaration of cut off date Assam solar project lake ader bangke 25 ani CP te boy pisana pini arnia da nili tumban kumama sa amen idun mai dun de mana paklang tela nili tum amen ya sambi dalu ta pini arnia da nili tumban nang lime nang dun lo kasa amen nang dun lo banre amen nang dun lo babu amen nang dun lo pini nang paklang tela te nang paklang klepin mela koson sini tum rectified hek pok pakarek hek pok kupilo lage anga chong thui galima ako ani horlo ta nitroxy da nili tum apon ang pilable hala 17 pen pusi ani na horlo te boy pisa me ani ke ora luna paklang nili tum 20 July kupilo nili tum hanang vi ke nili tum aphana avina chong sip kalimala nili tum la ni thong rang bong nang tum rai po angke nili tum thang ta chining pabang prong palong le pondat po pusi ke mathalo ma lason sin ale tum gache sikloma tangte jong si hala 4 line
along le aphan jong si correction aphan jong si cekloyon kali cekloyon ni ador apor ki pi nitrok ke bana apor pi polon de pipo si la nitrok si velo la nitrok si da pipo si apor nang pilable de lo neli tu min nitrok si kali 25 kali cekloyon ana apor nang pinai lapen ke neli tu aphan lason nang chong thui nang cobai nang nei neli tu aphan ahok pet adora teng pen compensation nang pipe lapen ke along le ki do ateng pen compensation nang pipe rada tu aphan aning pang samse pelon te neli tum ke chak thek kale te neli tum outset prong set ame chisong nang kokko neli tum avia phik pabuna nali tum pabuna ko matha sila son nang ki bilobo neli tum avia phik ponoi tame neli tum la neli tum bhiti nang che pek thek lasi uthon nang churing ri thule thot lo neli tum long le nang pek pe pu pelo mentu ne ben dala si nang le tum nang ke nang ke hang ateng pen sorry nang le tum ipo polo te wa phisa men non ani anta neli tum mana pamang hulok la neli tum manang cho hang lo rong arat la pen la neli tum committee la pen te rong asar council angbong neli tum agreement do nang je la bangso along le ke la an ador pensi kipilo pu la bangso along ke rong asar tum si signatory power dovek nai pu tangte nili tumaro amen avedet pon nili tumaro arong asar tum nalo signatory power ke do lang kunalo signature chipi duna ja kong doi tangte hala hoitu hai minute nali tum gamata hala rong trok silong chi yok donoi pu hala rong trok silong chi yok donoi ponade hala rong trok silong nili tum apanang jok pon po tangte na nili tumaro asar pi phalo tangte jong si nili tuma arong asarda baiklo pasake bang hodbang ke ladak lahorjan andar along PRF kapuri along lituman ke maja khonda nidum commission ave khelo list of ponpelo masi ke dam tang hut PRF oi vitame pota dudum ta pota pirin de lo sangkok lo labang ke ladak bonglong rong pendang lok mendi su pendang lok laben ke hatoka kramsa rong pendang lok rong harong pendang lok bida singling rong pendang lok labang ke sangi kok lo wahidame alang tum siam ada councilor tum bangke joy ben pota tame cebonai bom musi bertalong don lage nili tum secretary lapen president lapen ke dak rada tum thaigun long lapen ampar tame kedam tang for landing along tame lahorjan PRF andar along le tumara rai along residential commercial kitu pen along pota pachebar ne krol paisa ke alang tum ponun wohi tame ladak kido akar bi arada tum pen puran kido akar bi tum atheng pi acek eng hen gatsi e pen hala bangso PRF ke puri ban ke pidek the bukan ang je labang nil tum komenda nang samne laben non me alang tum CM atum purial mondor tum purial kenon ta bonai bom lasila so bangke nilitum komentuna kroine lapen ke alang tung se cibunai un bonde nilitum anta nang pinai ladak kido arat along le aphilang lasu kidun akomensan ke pivek nai busi nili labang so media korte dan macam itu. Silan helon